Wdzięczność nie zmienia Twojego życia. Wdzięczność zmienia Ciebie. To decyzja. Wielu ludzi czeka, aż poczuje wdzięczność, a wdzięczność działa zupełnie odwrotnie. Ona zmienia to, jak się czujemy. Wdzięczność to nie jest żaden trik duchowy. To stan przeciwny do braku nadziei. Więc bądźmy wdzięczne we wszystkich rzeczach. Bądźmy wdzięczne nie za wszystko, ale we wszystkim. Wdzięczność daje nową perspektywę. Wdzięczność porządkuje nasze wnętrze. Wdzięczność odbiera strach, ale nie zniekształca rzeczywistości. Wdzięczność przerywa rozmyślanie, przerywa porównywanie, przerywa zmartwienia. Wdzięczność porządkuje nasze wnętrze, a ten porządek daje nam spokój. Więc bądźmy wdzięczne we wszystkim. Dbaj o siebie. Ściskam cię mocno.